Aastaid on Venemaa saanud oma ballistiliste rakettide ülekaalu Ukrainale peale suruda. Need raketid on kukkunud Ukraina linnadele ja taristule. Aga olukord muutub ja Putini ballistiline ülekaal muutub peagi olematuks. Ukrainal ja Euroopal on plaan. Hiiglaslik plaan ehitada läbitungimatu kilp, mis peatab Vene raketid ja nõrgestab Putini ambitsioone parandamatult. Kaitse on tulekul. Aga tõeline lugu võib olla see, et see kaitse tuleb koalitsiooni kaudu, mida Putin ei osanud kunagi oodata. Oma 12 mai pöördumises rahva poole teatas Ukraina president Volodõmõr Zelenskõi pommuudisena, et Ukraina on ametlikult moodustanud koalitsiooni mitme Euroopa partneriga, mille eesmärk on otseselt tegeleda Venemaa poolt esitatava ballistiliste rakettide ohuga. Uudis tuli pärast kohtumist, kus osalesid kõigi asjaosaliste riikide julgeolekunõunikud. Ja see, mis sellest koalitsioonist võib sündida, võib olla kõige olulisem algatus, mida Ukraina on koos oma Euroopa partneritega ette võtnud pärast seda, kui Putin alustas oma sissetungi. Me edendame järjekindlalt ballistilise raketitõrje võimete tootmist Euroopas. Me luume ballistilise raketitõrje koalitsiooni, teatas Zelenskõi oma pöördumises lisades. Praegu oleme tulemustele lähemal kui kunagi varem. Mida see siis tegelikult tähendab? Kohtumine, millele Zelenskõi viitab, toimus Kiievis ja selles osalesid 13 Ukraina partnerriiki koos NATO peasekretäri büroo esindajatega. Viimane osa on oluline. Kuigi praegu töötab koalitsioonis veidi üle tosina partneri, tähendab NATO esindajate kohalolek seda, et organisatsioon, millel on 32 liiget, tunneb väga suurt huvi selle vastu, mida Ukraina ette valmistab. Tõenäoliselt on paljud Ukraina uue koalitsiooni liikmed ise NATO liikmed. Ja see, mida nad koos loovad, võib lõpuks kasutada organisatsioon, kellel on otsene huvi Venemaad võimalikult palju nõrgestada. Mis puudutab konkreetseid riike, kes osalevad, siis Zelenskõi ei öelnud seda. Siiski võib olla märgiline, et Zelenskõi suundus kohe pärast oma kõnet Rumeeniasse, et osaleda Bukaresti 9 kohtumisel. See lõdvalt seotud organisatsioon kohtub aeg-ajalt, et arutada, kuidas tugevdada Ukraina kaitsevõimet. Rumeenia on ilmselgelt liige, nagu ka Läti, Eesti, Poola, Slovakkia, Ungari, Leedu, Bulgaaria ja Tšehhi Vabariik. Kas see 9 riigi kohtumine võidi kokku leppida selleks, et Ukraina saaks pidada täiendavaid arutelusid oma uue ballistilise raketikaitseprojekti üle? Võib-olla. Sel hetkel, kui see video loodi, oli Zelenskõi alles Rumeeniasse maandunud, nii et selleks ajaks, kui te seda näete, võib-olla teame juba rohkem. Üks asi, mida me kindlalt teame, on see, et Ukraina on loonud partnerlussuhteid, mis näivad olevat suunatud järgmise põlvkonna õhutõrjesüsteemide loomisele, mida on vaja ballistilise raketikilbi jaoks, mis peaks kaitsma nii Ukraina territooriumi kui ka iga Euroopa riiki, mida Putin ähvardab. Firepoint, mis on kurikuulsa Flamingo drooni ja tiibraketi hübriiditootja, mis on andnud Ukraina süvalöögistrateegiale uue hingamise, on paljude nende partnerluste esirinnas. Kyiv Post teatab, et ettevõte teeb aktiivselt koostööd Euroopa kaitsetööstusettevõtetega uute õhutõrjesüsteemide väljatöötamiseks. Need uued kaitsesüsteemid võivad muuta kõike, mis puudutab Venemaa rakettide rohket kaugmaa strateegiat. Lõppude lõpuks võivad need viia selleni, et luuakse asendus elutähtsale, kuid kallile tõrjeraketile. Me ei tea eriti palju sellest, millega Firepoint tegeleb, kuna ettevõte soovib loomulikult oma tööd võimalikult salajas hoida, et piirata Venemaal võimalusi arendada vastumeetmeid sellele, mida nad koos partneritega loovad. Kuid üks ettevõtte juhtidest, Dennis Stielemann, on kinnitanud, et käimas on töö uue süsteemi kallal, mille käivitamist oodatakse mingil hetkel 2027 aastal, teatab Reuters. Juhi sõnul on eesmärk lihtne. Toota Euroopa alternatiiv Patriot tõrjeraketile. Kui suudame selle hinna viia alla $1 miljoni, muudab see õhutõrjelahenduste turgu, ütles juht ja lisas. Me plaanime esimese ballistilise raketi tõrjuda 2027 aasta lõpus. Taustaks. USA's toodetud Patriot raketid on üks olulisemaid osi Ukraina kihilises õhutõrjes. Eriti seetõttu, et need suudavad tõrjuda Venemaa tiibrakette ja ballistilisi rakette. Aga Patriot tõrjerakettide üks probleeme on see, et need tühjendavad iga riigi pangakontot, kes neid ostab. BBC andmetel maksab üks Patriot patarei umbes $1 miljard ja iga selle patareiga välja lastud rakett maksab umbes $4 miljonit. Ukraina lihtsalt ei saa endale sellist kulu lubada, kui Venemaa tulistab peaaegu iga päev tema territooriumile rakette ja droone. Hind on probleem, kui toetuda Patriotile. Ja on veel üks probleem, mida Ukraina loodab lahendada oma uue ballistilise raketikaitsekoalitsiooniga, millest räägime hiljem. Rääkides Ameerika Ühendriikidest, võib neil siiski olla roll Ukraina uues ballistiliste rakettide vastases koalitsioonis. Oma kõnes mainis Zelenskõi, et Ukraina teeb Ameerika Ühendriikidega koostööd õhutõrje teemal. Mida see tähendab? Zelenskõi ei täpsustanud, kuid võib-olla ootavad Ameerika Ühendriigid hinge kinni pidades, kas Firepoint suudab välja töötada odavama alternatiivi Patriotile.
See oleks juba iseenesest väga väärtuslik, kuid kui see uus rakett sobib ka olemasolevate Patriot-süsteemidega, võiks Ukraina muutuda õhutõrje vallas mängumuutjaks, kes suudab pakkuda kaitset palju laiemalt kui ainult endale. Üks asi on kindel. Selle koalitsiooni väljakuulutamine ei oleks saanud Ukrainale tulla paremal ajal. 11. mai raportis teatas RBC Ukraine, et Ukraina on peaaegu Patriot-tõrjerakettide varudest tühjaks saamas, kuna Venemaa jätkab riigi pommitamist ballistiliste ja tiibrakettidega. Probleemi muudab veelgi keerulisemaks see, et paljud Ukraina liitlased ei soovi oma raketivarusid Ukrainale üle anda, isegi kui Ukraina on valmis nende rakettide eest maksma. Praegu töötab Ukrainas vaid käputäis Patriot patareisid ning Pearl Initiative, mille kaudu Euroopa riigid saavad USA-st Ukraina nimel relvi osta, ei paku piisavalt seda, mida Ukraina oma õhuruumi kaitsmiseks vajab. Sama väljaanne teatas ka, et Vladimir Putin hakkab taas oma tuumaähvardusi suurendama, samal ajal kui ta kuulutab välja Venemaa strateegiliste jõudude laiendamise. Kõnes väitis Vladimir Putin, et Venemaal tuli hakata mõtlema strateegilise julgeoleku tagamisele pärast seda, kui USA otsustas lahkuda ballistiliste rakettide tõrjelepingust. See leping puudutab otseselt USA'd ja Venemaad, kuid iga Vladimir Putini retoorika, mis viitab sellele, et ta kavatseb suurendada Venemaa ballistiliste rakettide ohtu, tähendab paratamatult halbu uudiseid Ukrainale. Tõsiasi, et Vladimir Putin mainis ka Venemaa Oreshnik-raketi, mis on hüperhelikiiruseline ballistiline rakett ja mida viimati kasutati Ukraina vastu jaanuaris, on Ukrainale veel üks murekoht. Vladimir Putin tegi selgeks, et see ohtlik rakett võib olla varustatud tuumalõhkepeadega. Sellest üksi piisab, et panna Ukraina olema ettevaatlik sellisel määral, et tal on vaja kõiki võimalikke kaitsevahendeid, et toime tulla Vladimir Putiniga, kes näib muutuvat üha tasakaalutumaks, kuna tema katsed ümbritsevat maailma mõjutada ebaõnnestuvad. Lisaks Venemaa ähvardustele ja retoorikale võivad Ukraina ja tema ballistiliste rakettide vastane koalitsioon mängida suurt rolli selles, et vähendada Ukraina õhutõrje ühe kõige olulisema osa sõltuvust Ameerika Ühendriikidest. Ja see toob meid tagasi teise probleemini Patriotide puhul, mida me varem mainisime. Aga enne kui sügavamale läheme, väike kõrvalmärkus. Te vaatate saadet The Military Show. Kui sa pole veel tellinud, siis nüüd on ideaalne aeg vajutada nuppu, et näha rohkem meie kanali videoid. Nii et Patriotid. Mis on tegelik probleem peale Ameerika Patriot-tõrjerakettide hinna? Probleemi saab kokku võtta 3 sõnaga. Operation Epic Fu. Kui USA alustas oma sõda Iraani vastu, tegi ta seda teades, et Iraan vastab drooni- ja raketirünnakutega nii Pärsia lahe piirkonnas paiknevate USA sõjalaevade kui ka oma lahe naabrite vastu. Täpselt nii Iraan tegigi. Ja Patriot õhutõrjesüsteemid olid Ameerika peamine kaitse Iraani õhurünnakute vastu. Lehe Independent andmetel ütleb Pennsylvanias asuv Foreign Policy Research Institute, et USA kasutas üksnes esimese 96 tunni jooksul Operation Epic Fury käigus umbes 325 Patrioti tõrjeraketti. Kui lisada siia ka laheäärsed riigid, kes end ise kaitsesid, tõuseb see arv veelgi kõrgemaks. 4 päevaga lasti välja 943 Patrioti raketti. Nende operatsiooni esimestest päevadest alates on järgnevatel nädalatel kasutatud veelgi rohkem Patrioti rakette ja see ongi Ukraina jaoks suur probleem. Kui USA kulutab oma Patrioti raketivarud kiiresti ära, ei saa Ukraina enam neid rakette hankida, mis on tema õhutõrje jaoks üliolulised. Zelenskõi on juba toonud esile tootmise kitsaskoha, mis on nii suur probleem. Ukraina president ütleb, et USA toodab 660–65 Patrioti raketti, mis teeb maksimaalselt 780 aastas, eeldades, et Zelenskõi arvud on täpsed. Zelenskõi väidab ka, et operatsiooni Operation Epic Fury esimesel päeval kasutati 803 Patrioti raketti. Kas Ukraina president või välispoliitika uurimisinstituut on õigus, pole tegelikult oluline. Oluline on see, et enam kui aasta jagu Patrioti rakette kulutati ära vaid mõne päevaga. Sama Independenti raport toob välja, et USA oli juba 20 märtsiks suunanud märkimisväärse hulga oma Patrioti rakette Lähis-Idasse. Ja kust need raketid tulid? Peamiselt USA Euroopa baasidest, mis lootsid nendele oma õhutõrje tugevdamiseks. Äkitselt muutub palju arusaadavamaks, miks Euroopa riigid on ettevaatlikud, kui jutt käib veel rohkemate Patrioti rakettide saatmisest Ukrainasse. Nad on juba kaotanud suure hulga rakette, mis tehniliselt olid nende laos, isegi kui need raketid kuulusid USA-le, ja nad ei saa endale lubada veelgi nõrgenemist, aidates Ukrainat. Lisaks teeb see olukord selgeks, miks Ukraina on suutnud kaasata oma uude ballistiliste rakettide vastasesse koalitsiooni 13 Euroopa partnerit, ning miks Firepoint teeb nüüd koostööd Euroopa kaitsetööstusettevõtetega, et luua Patriotile alternatiiv. Euroopa soovib oma sõltuvust USA õhutõrjest vähendada sama palju kui Ukraina. Ja see saab tähendada ainult halbu asju Putini jaoks. Tundub, et Patrioti rakettide puudujäägi olukord ei lahene niipea iseenesest. USA valitsus on andnud Lockheed Martinile, kes toodab Patrioti tõrjerakette, esialgse $4,7 miljardi suuruse lepingu, et ehitada neid juurde.
veel juurde. Aga see tähendab vaid 1175 raketi ehitamist, eeldades, et BBC poolt teatatud $4 miljoni suurune hinnasilt on täpne. Isegi kui Lockheed Martin suudab need raketid 1 aasta jooksul toota, ei lahenda see praegust kohest puudujääki ning sisuliselt täiendatakse lihtsalt USA varusid ja võib-olla tehakse mõned raketid kättesaadavaks ka teistele. USA viivitab samuti oma partneritele lubatud Patriot-süsteemide ja rakettide tarnetega. 13. mail tuli uudis, et USA teavitas Šveitsi kauaoodatud Patriotide tarnete veelgi suuremast viivitusest Iraani sõja tõttu. Šveits tellis need süsteemid 2022 aastal, eeldades, et need tarnitakse aastatel 2026 kuni 2028. Al-Araabia Englishi teatel oli see ajakava juba Ukraina sõja tõttu umbes 4 või 5 aastat edasi lükkunud. Ning nüüd lükkub see veelgi edasi, kuna USA soovib hoida võimalikult palju Patrioti varustust enda käes, et toetada operatsiooni Operation Epic Fury ja sellele järgnevat ülesehitust. Ja mitte ainult. Šveitsi valitsus ütleb, et USA küsib nüüd Patrioti süsteemide eest rohkem raha kui siis, kui leping 2022 aastal sõlmiti. Ameerika samm on sundinud Šveitsi otsima alternatiivseid tarnijaid ning kaalumisel on Lõuna-Korea, Prantsusmaa, Saksamaa ja Iisraeli poolt välja töötatud süsteemid. Võib väga hästi juhtuda, et Šveitsist saab Ukraina uue koalitsiooni liige, eeldades, et ta seda juba ei ole. Asi on selge. Ukraina ja paljud tema Euroopa partnerid ei saa enam loota pidevale Patriot-süsteemide ja rakettide tarnimisele. Vaja on alternatiivi. Ja just seda näib uus 13 riigi koalitsioon pakkuma hakkavat. See tähendab tuleviku jaoks nii Ukrainas kui ka kogu Euroopas järgmist. Putin saab vihaseks. Tõenäoliselt ei ole juhus, et see tuuma- ja ballistiliste rakettide retoorika on üles krõvitud just samal ajal, kui Ukraina teatas oma uuest koalitsioonist. Millega Putin nüüd silmitsi seisab, on see, et 13 riiki töötavad koos Ukrainaga, et seista vastu just sellele ohule, mida ta kasutab oma vaenlaste hirmutamiseks ja alistamiseks. Ja olge kindlad, Venemaa kujutab endast suurt ballistiliste rakettide ohtu. Arms Control Associationi andmetel on Venemaal tohutud varud, 19 erinevat tüüpi ballistilisi rakette, millest mõned on juba tabanud Ukraina territooriumi. Venemaa Oreshniku kasutamist on juba kajastatud ning Venemaa Iskander-raketid on Ukraina taevas liiga tavaline vaatepilt. Mõned neist ballistilistest rakettidest on võimelised läbima kuni 18 000 kilomeetrit, teatab assotsiatsioon, mis muudab need ohtlikuks praktiliselt igale riigile, kes Venemaaga tülli läheb. Venemaa teab seda ja kasutab oma varude poolt kujutatavat ohtu ära. 2025 aasta juunis teatas Kiievi sõltumatu, et Venemaa ballistiliste rakettide tootmismaht oli eelnenud 12 kuu jooksul tõusnud 66%. Tõenäoliselt selleks, et Venemaa säilitaks oma varud ja saaks jätkata rünnakuid Ukraina vastu. Selleks ajaks jagas Ukraina sõjaväeluure infot, et Venemaa toodab 660-70 Iskander M-raketti ning 10-15 hüperhelikiirusel Kinzhal-raketti. Just nende arvude alumised piirid viivadki 66% suuruse kasvuni. Kui võtta arvesse suuremaid arve, siis on Venemaa tegelikult tõstnud oma ballistiliste rakettide tootmist peaaegu 89% võrra. Venemaa ehitab ka kogu aeg uusi tüüpi ballistilisi rakette, vähemalt ta väidab nii. 13. mail teatas Independent, et Venemaa väidab, et on edukalt katsetanud uut tüüpi tuumavõimekusega mandritevahelist ballistilist raketti, mis Moskva sõnul võiks kasutusele võtta 2026 aasta lõpuks. Venemaa strateegiliste raketivägede ülem Sergei Karakajev teavitas Putinit Sarmat-raketi edukast katsetamisest, mis toimus päev enne Independenti raportit. Muidugi tuleb siin suhtuda teatava ettevaatusega. Venemaa võib küll väita, et katsetus oli edukas. Aga seda väidet esitab kaasajooksik, kes ütleb Putinile seda, mida too kuulda tahab, sest see on talle endale kasulik. Siiski ei muuda see fakti, et Venemaa ballistiliste rakettide oht mängib suurt rolli Putini jõudemonstratsioonis kogu Euroopas. Ukraina moodustatud ja 13 riiki hõlmav koalitsioon selle ohu vastu on Putini jaoks otsene väljakutse. Venemaa president ei ole samuti rahul selle koalitsiooni sümboolse tähendusega. Suurem osa Putini retoorikast ongi mõeldud Euroopa lõhestamiseks. Venemaa liider tahab kõige rohkem seda, et riigid, kes toetavad Ukrainat, takerduksid bürokraatlikesse sisetülidesse ja otsustamatusse, nii et nende koostöö Ukrainaga kannataks. Kui ta kuuleb, et riigid keelduvad Ukrainale Patriot püüdurrakette andmast, hakkab ta arvama, et tema plaanid toimivad. Kui tuleb uudis, et suur partnerite koalitsioon töötab koos Ukrainaga mõne algatuse kallal, eriti veel sellisega, mis on mõeldud Venemaa suurimate ohtude vastu, hakkab ta paanikasse sattuma. Sümboolselt näitab see koalitsioon ühtsuse taset, mida Putin püüab hävitada. Veelgi hullem on see, et see näitab, et 13 riiki usuvad nii tugevalt Ukraina tulevikku ja suveräänsusesse, et nad on valmis koos selle riigiga töötama läbimatu ballistiliste rakettide kilbi loomisel, mille valmimine võib võtta aastaid. See üksi saadab Putinile sõnumi. Ukraina jääb suveräänseks riigiks veel pikaks ajaks ning Venemaa ei saa selle vastu midagi teha.
kõigele sellele lisaks tähendab see, et Ukraina ei ole mitte ainult võrdne partner sellises koalitsioonis, vaid näib ka aktiivselt seda algatust juhtivat. See annab Putinile hoopis teistsuguse sõnumi. Ukraina on lõpetamas oma muutumist riigist, mis sõltus tugevalt oma partneritest, et võidelda Vene agressiooni vastu, riigiks, mis võib olla nii tehnoloogia saaja kui ka selle pakkuja. Just sellise tehnoloogia, mis hävitab Venemaa ambitsioonid. Juba viimased paar kuud on riigid üle kogu maailma pöördunud Ukraina poole, et saada abi oma kaitsevõime tugevdamisel või teha Ukrainaga koostööd veelgi muljetavaldavamate relvade loomisel. Katar, Saudi Araabia ja Araabia Ühendemiraadid on kõik sõlminud Ukrainaga 10-aastased kaitselepingud. Nad saavad endale hankida tõrjedroonide tehnoloogiat. Ukraina saab selle eest kütust, raha ja sõjalisi relvi. Ühendkuningriik ja Ukraina on sõlminud uue droonipartnerluse, mille eesmärk on aidata mõlemal riigil saada rohkem odavaid lahendusi Venemaa relvade vastu. Ja 12. mail allkirjastasid Ukraina ja Saksamaa kavatsuste protokolli, et käivitada Brave Germany, mis näib olevat Ukraina enda Brave One programmi haru. Selle kokkuleppe kohaselt teevad Ukraina ja Saksamaa koostööd igasuguste tehnoloogiate arendamisel, alates mehitamata süsteemidest kuni laserite, tehisintellekti ja raketitehnoloogiani. Vladimir Putin tahab jagada ja vallutada, kas pole. Tundub, et ta saavutab täpselt vastupidise tulemuse. Ukraina muutub liimiks, mis ühendab riike üle kogu maailma ja praegu ei saa selle riigi jaoks olla paremat olukorda. Kõik need kokkulepped koos ballistiliste rakettide vastase koalitsiooniga näitavad meile, et Ukraina on saanud asendamatuks kaitsepartneriks mõnedele Euroopa ja Pärsia lahe piirkonna tugevamatele riikidele. Viimane koalitsioon on vaid jäämäe tipp. Läbimatu ballistiliste rakettide kilp, mis sellest sünnib, on juba praegu tohutult suur, kuid Venemaa probleemid on alles algus, sest Ukraina asendab Venemaad usaldusväärse kaitsepartnerina riikidele üle kogu maailma. Ja kõik, mida Putin teha saab, on vaadata pealt ja loota, et uus koalitsioon ei too niipea tulemusi. Aga me oleme näinud, kui kiiresti Ukraina suudab tegutseda. Meie panustame sellele, et Putini lootused purunevad palju varem, kui ta arvab. Venemaa president ei saa isegi oma Euroopa-siseste marionettide peale loota, et tekitada talle vajalikku lõhestumist. Aprilli lõpus juhtus Ungaris midagi suurt, mis nihutas mandrijõudude tasakaalu veelgi Putini kahjuks. Viktor Orbán on läinud, Peter Magyar on sees. Saad teada, miks see on Putini jaoks nii oluline, kui vaatad meie videot. Kui sulle see video meeldis, siis ära unusta tellida The Military Show'd, et näha rohkem meie analüüse Ukraina kasvust sõjaliseks riigiks. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!